Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай хьехаман цӀе ю «Изхарул ийман», ийман гучудалар аьлла. Ийман, иза оьцуш дац, я духкуш дац. Амма и духкуш верг цхьаъ ву, иза АллахӀ ву. Ткъа эцу АллахӀа, цу Дала и ийман ца духку, нагахь санна ахь шена дуьхьал дика Ӏамал ца елча. ТӀаккха хӀун дан деза тхуна аьлча, иман диллина волу стага шена ийман дезахь, Делегара эца деза цо дика Ӏамалций. Нагахь санна цуьнан ийман дацахь, Дала вай лардойла, вай жоьжахате гӀур ду. Цундела вай цу жоьжахате ца дахийта, вай хӀун дан деза хьуна аьлча, дика Ӏамал еш, эцу дика Ӏамалций Делегара ийман эца деза, хӀунда аьлча эцу ийманций эхарт дийнахь ялсамане дахар хьама. И ийман гучудалар цуьнан шен бахьанаш а ду. И бахьанаш Дала мукъалахь вай дагардийр ду. Цуьнан дуьххьарлера бахьана иза ал-ихлас, Делан дуьхьа хилар хӀума. Нагахь санна ахь цхьа Ӏамал ечу хенахь, и Ӏамал Делан дуьхьа яцахь, и Ӏамал Дала къобалъеш яц. Ткъа Дала хьан Ӏамал къобал ца йича, тӀаккха хьоьгахь ийман хир дац, тӀаккха хьан ийман ца хилча, хьуна жоьжахате бен хир яц. Дала хьо массо а цуьнах ларвойла. Эцу кепара и еш йолу Ӏамаланна шиъ бехкам бу. Дуьххьарлера бехкам цуьнан Дала бохучу кепара ян езаш хилар и Ӏамал, шолгӀа бехкам цуьнан Делан дуьхьа хила езаш хилар. Масала, ламаз, я марха, я джихад. Цо Дала бохучу кепара до и, амма цо Делан дуьхьа ца дахь, и дан цуьнан къобал дац. Цундела Делан дуьхьа хила дезаш ду цуьнан. Дала боху, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: «قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله». Ахьа ала, я Мухьаммад, хьайн уммате: аша къайладаккхахь хууш ма ву и хӀума, аша гучудаккхахь хууш ма ву и хӀума. Даг чохь Делан дуьхьа доцуш, вуьшта тӀехула Делан дуьхьа ду бохуш леларх, шена хаа ма хаьа шу Ӏамал шен дуьхьа ялахь, шен дуьхьа яцахь бан. Хьуна уллехь волу накъостех ахь лачкъадах и хӀума, амма Делах лачкъа ца ло и. Цундела хӀун дан деза хьуна аьлча, уллехь волу накъостна Делан дуьхьа дуй хууш хьан и хӀума, Дална Делан дуьхьа дуй хоуьйтуш хьан и хӀума, бахьана хӀун ду, и бохург хӀун ду хьуна аьлча, хьайн дог Делан дуьхьа цӀандан дезаш хилар. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم». ЦӀена бакъдолуш АллахӀ ва ма вац хьожуш шу догӀмашка, шу хаза ду догӀмаш я ирча ду догӀмаш, я шу хаза яххьашка, я шу яххьашка хьожуш ма вац и, шу хаза ду я ирча ду хьожуш. Амма АллахӀ ва ма ву шу дегнашка хьожуш. Шу дегнашка хьожий хадабо Дала шу мах, шу догӀмашкий, шу даьхнашкий, шу яххьашкий хьожий ца хадабо шу мах, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела нагахь санна хьан дог цӀена далахь, Делан дуьхьа хьан и далахь, хьан дегӀ, хьан юьхь-сипат цӀена хир ду, хаза а хир ду. Амма хьан дог Делан дуьхьа дацахь, хьан юьхь-сипат ирча хир ду, хьан дегӀ ирча хир ду. Пайхамарна тӀевеана, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг. Цо аьлла цуьнга: «ХӀай Делан элча, цхьаволчо джихад до-кх ша майра ву алийта. Кхечо джихад до-кх хӀонс езаш, хӀонс боху иза трофей ю. Кхечо джихад до-кх цхьа кхин хӀума дезаш, дуьненан хӀума. Мила ву царах шахӀид?» аьлча, Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله». Мила валахь, Делан дош дӀахӀотто гӀерташ, Делан дуьхьа лелларг, и ву-кх шахӀид аьлла. Вукхарах, цо багарбина болчарах цхьаллиг цхьаъ вац. Ша чӀогӀа ву алийта гӀоьртинарг шахӀид вац, цо мел чӀогӀа гӀазот дох. Ша волу керста стаг цуьнан карах велла хиларх, цуьнан Делан дуьхьа дацахь, мискъал зарраталла цунна хуьлуш ял яц. Цундела дийнахь, буса а даимна къаьсттина муджахӀидо шен дог цӀандан дезаш ду, ша деш долу хӀума, ша боккхуш болу ког, ша доӀуш долу са тӀехь Делан дуьхьа хилийта дезаш ду. ТӀаккха бен цуьнан Ӏамал къобал хир яц, тӀаккха бен иза ялсамане гӀур вац. Ийманан дуьххьара бахьана и ду, ал-ихлас, Делан дуьхьа хилар хӀума. И ийман гучудалар шолгӀа бахьана иза ду ат-тавба, тоба. Нагахь санна стаг тоба деш валахь, и цуьнан ийман хилар билгало ю хьуна, амма и тоба деш вацахь, цуьнан ийман ца хилар билгало ю хьуна. Цу чу догӀуш ду эцу кепара кхин цхьа хӀума, и хӀун ду хьуна аьлча, нагахь стагега хьо нийса вац, хьо эцу тӀехь галваьлла, и иштта ма де, и Ӏаддита аьлча, и Ӏаддуьтуш вацахь, тӀаккха билгало ю иза ийман диллина ца хилар. И тоба бохург хӀун ду хьуна аьлча, ша деш долу вон хӀума Ӏаддуьтуш хилар, и ца дезаш хилар, и цкъа кхин дийриг ца хилар, и ду цуьнан маьӀна. Дала боху, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Аша тоба дойла Делега массара а ийман диллина нах, шу декъала хилийтархьама. Гой хьуна, эцу аято гойту, стаг декъала хир воцуш хилар, стаг декъала хир воцуш хилар гойту цо, нагахь санна и стаг вацахь тоба деш, дийнахь, буса, даимна. Де диъча, цу дийнахь олу Дала: «Мила ву сийсара къа латийна, ас шена тахана гечдан?» Дала олуш ду хьуна. Юха буьйса йиъча олу Дала: «Мила ву селхана дийнахь къа латийна, ас тховса шена гечдан?» ТӀаккха Дала дийнахь, буса «Мила ву къа латийна, ас шена гечдан?» бохуш хилча, тӀаккха «Со ву» аьлла ахь тоба ца дича, цо гойту хьуна хьо ийман диллина ца хилар. Цундела вайн тӀехь хӀун ду хьуна аьлча, вай къа латийнехь, ца латийнехь, ца хууш латийна хила мега, галваьлла латийна хила мега, вицвелла латийна хила мега, ас ца хууш динчунна тоба до хьуна, хӀай сан Дела, бохуш, тоба дан дезаш хилар цо. Даимна, дийнахь, буса. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة». Делаца дуй бууш боху цо: «Валлахи, ас хӀора дийнахь тоба ма до, дахка охьа ма волу со, уггар дукха, уггар кӀезга 70-зза». Оьрсийн маттахь 70 ду-кх. 70-зза тоба ма до ша хӀора дийнахь. Кхечу хьадисехь деана а ду, 100-зза. Ткъа Дала массо а къиношна гечдина воллушехь, цо тоба деш хилча, вайн мел чӀогӀа тӀехь ду и тоба дар. Вайн мел чӀогӀа тӀехь ду и тоба дар. Цо и хӀунда деш хилла хьуна аьлча, тоба, и ялсаманан чу вогӀуш долу бахьанех цхьа бахьана долу дела и тоба. Нагахь санна стаг тоба деш вацахь, цуьнан ийман гучудалар ца го, цуьнан ийман ца хилча, тӀаккха и стаг жоьжахате бен гӀур воцуш ву. Цундела хӀора ийман диллина волу стагана тӀехь ду, къаьсттина хӀора муджахӀидана тӀехь ду тоба деш хилар, ша латош долу къиношна. И ийман гучудалар бахьанашех кхоалгӀа бахьана иза ду ас-сабр, собар. Нагахь санна стаг собаре вацахь, ийман диллина стаг собаре вацахь, цо толам боккхур бац, я цуьнан Ӏамал къобал хир яц, муха и стаг жоьжахате гӀур ву. Масала, пайхамаран дийцарехь цхьа дийцар ду-кх, уьш цхьана гӀазоте бахана хилла, цигахь цхьана стагана кхетта, лазийна и, ша валларца собар да ца делла, ша шена тоьхна велла. ТӀаккха наха аьлла: «Делахь ма декъала хили-кх, ма ялсамане вогӀу-кх», аьлла. Пайхамара аьлла тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ма бакъ дац церан, ма жоьжахате вогӀу», аьлла. И хӀунда вахана хьуна аьлча жоьжахате, дера вахана, ша лазаварна собар ца дина дела цо. Цундела эцу собар ца хиларо стаг жоьжахате бен ца вига. Ийман дацар ду и собар ца хилар. Ткъа вай хьалха ма-аллара, собар доцуш волу стаг жоьжахате бен воьдуш вац. Ийман доцуш волу стаг жоьжахате бен воьдуш вац. Цундела вай жоьжахате ца дахийта, Дала мукъалахь, вай ваьшна тӀелоцу собар дийриг вай хилар. Диканна, вонна, халонна, аттонна. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Аса шу зуьйр ма ду, боху Дала. Аса шу зуьйр ма ду. Кхераманций зуьйр ма ду Ас шу. Мацаллиций зуьйр ма ду Ас шу. Даьхни эша а дина, къелаций зуьйр ма ду Ас шу. والأنفس, цамгаршций зуьйр ма ду Ас шу. والثمرات, эцу кепара стоьмашший, я доьзалхо валарх тӀаьххье, иштта зуьйр ма ду ас шу. وبشر الصابرين, ахь кхаъ баккхийла собар динчу нахана. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, шена тӀе кхерам биъчи керстаг веана, эс керстанера. Я ша мацвелча, я шен даьхни эшча, я шен цамгар хилча, я шен цхьаъ велча, я ша лазийча, я шена тӀе цхьа жихӀад диъча, оцу вай меттахь собар дахь, цунна кхаъ баккхийла ахь боху Дала. Те кхаъ боху и боккхуш берг аьлча, ялсамане хигга хилар цо. Эцу кепара хӀо аято гойту, нагахь санна ахь эцу хьайна тӀе еана йолу халонна собар ца дахь, тӀе еана йолу цамгарна собар ца дахь, тӀедиъча жихӀад деш цунна ахь собар ца дахь, керстегегара цхьа кхерам хилчи, إنا لله وإنا إليه راجعون аьлла ахь собар ца дахь, хьо стаг ийман диллина ца хилар гойту цо. Цундела иштта ца хилар, иштта вай ца хилийтархьама, вай хӀун дан деза хьуна аьлча, тӀелаца деза вай ваьшна, оха собар дийр ма ду, хӀай тхан Дела, ахь тхуна и собар лохьа бохуш, доӀа деш. Дала иштта боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين. Ас шу зуьйр ма ду, хаалца, шух гучубовллалца, муджахидаш а, собаре нах а. Цо гойту хьуна, масала, тхо муджахидаш ду аьлла, цхьа тоба дӀахӀоьттича, дика ду шу муджахидаш ду аьлла, Дала уьш Ӏадбуьтург ца хилар. Царна юкъахь Дала харжам бийр бу. Баккъал волу муджахид, баккъал собарениг, муджахид воцург, собаре воцург къаста а беш, Дала цуьнах ши тоба йийр йолуш ю. Амма нагахь санна Дала ша зуьйшшехь, халонций, аттонций, массо а агӀор, Дала ша зуьйш волушехь, цигахь гӀарчӀ аьлла, со муджахид ву, ас собар дийр ду аьлла, шена тӀе хӀуъа диъчи, собаре волуш волу стаг, иза Дала ялсамане вогӀуьйтур ву, амма шена тӀе и хало ма йиъна, я шена тӀе цхьа кхин хӀума ма диъна, эцу тобанах дӀа а ваьлла, дӀагӀуш волу стаг я юьстах волуш волу стаг, эцунна Дала дуьнен чохь гӀо доуьйтур ма ду, эхарт дийнахь эцу кепара жоьжахати хир ма ю. ХӀунда аьлча и собар ийман гучудалар бахьана ду, ткъа и собар ца хилча цуьнгахь ийман гучу ца долу, ткъа ийман гучу ца даьлча цуьнгахь и да дац, тӀаккха ийман ца хилча и стаг жоьжахати бен гӀур вуй. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير». Тамашийна хӀума ду-кх иман диллина волу стеган хӀума. Ша долу хӀума цунна дика ду-кх боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иман диллина волу стеган ша долу хӀума дика ду боху. Муха? «إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له». Шена цхьа хазахетар хилча, шена цхьа дика хӀума хилча, шена цхьа кхаъ хилча, цо Далла хастам бо, и хилла долу дика а хуьлу цунна, и Далла хастам бар бахьана долуш ял хуьлу цунна. ШолгӀаниг: «وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له». Шена цхьа вон хӀума хилча, собар до цо, шена цхьа хало хилча, джихадехь хуьлийла я вуьшта цамгар хуьлийла цунна, башхо яц. Собар до цо. И собар дар бахьана долуш, Дала тӀееана йолу хало дӀайоккху цунна, и собар дар бахьана долуш, эхарт денна ял яздо цунна. Иза ийман диллина волу стаганна бен дац. Хьадис дара далийна Муслимс, сахьихь ду хьадис. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من يرد الله به خيرا يصب منه». Нагахь санна Далла и лай дукха везахь, Далла цу лайна цхьа диканиг хила лаахь, цу Дала цунна тӀе хало яуьйту боху. ХӀунда яуьйту хьуна и хало аьлча, цу ийман диллина волу стеган, цу Далла дукха везаш волу эцу лайнанна къинош ду. И къинош цуьнан дӀадохуш, Дала дуьнен чохь цхьа жима лазавойту, я мац волуьйту, я цхьа керстанера кхерам хуьлуьйту цунна. И кхерам хилча, цо собар до, ша ийман диллина хиларх тера вуьззина, шегахь ийман хиларх тера, ткъа и бахьана долуш Дала цуьнан къинош дӀа а доху, и тӀееана йолу хало дӀа а йоккху, и бахьана долуш тӀаккха и стегехь ийман хилар билгало хуьлу, и стаг тӀаккха ялсаманан чу гӀур ву эхарт дийнахь. Дала мукъ лахь, вай а дийр ду-кх гӀарчӀ аьлла собар, вайна тӀе мел керстанех бала биъчи, вайна тӀе мел хало яхь, Дала мукъ лахь, вай хьегалуччул къа а хьоьгур ма ду, бусалба дин дӀахӀотто гӀерташ, собар дийр ма ду вай, вайна хуьлуш йолу хало. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта: «إذا أراد الله بعبده خيرا عجل له العقوبة في الدنيا، وإذا أراد الله بعبده شرا أمسك عنه بذنبه حتى يوفي به يوم القيامة». МаьӀна хӀун ду хьуна аьлча, нагахь санна Далла шен лай дукха везахь, дуьнен чохь сиха хало хуьлуьйту боху Дала цунна. Амма нагахь санна и Далла и шен лай дукха ца везахь, дуьнен чохь паргӀат вуьту Дала и цхьа а зе, зулам, хало, кхерам ца хуьлуьйтуш, эхарт дийнахь хилийтархьама. Амма иман диллина волу стаганна эхарт дийнахь ца хилийтархьама, Дала эхарт дийнахь маваддара ялсамани чу вахийтархьама, дуьнен чохь хуьлуьйту цунна и хало, и кхерам. Ткъа Дала мукъалахь, Дала вайна эхарт дийнахь хало гойтур яц, кхерам гойтур бац вайна, хӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь иза болун дела. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта: «إن عظم الجزاء مع عظم البلاء. وإن الله تعالى إذا أحب قوما ابتلاهم». Ял йоккха хилар бахьана ду цунна хало дуккха хилар. Хало дукха мел хуьлу бен хуьлуш яц ял. Ткъа амма Далла цхьа къам дукха дезаделча я цхьа стаг дукха везавелча, Дала и стаг, и къам зоь, шена уьш дукха беза дела, царна тӀе хало йоуьйту Дала, эхарт дийнахь царна тӀе хало ца яйтархьама. Цхьаволчо олу: «ХӀара Делера оьгӀазло ю вайн. Дела оьгӀазвахана вай, цундела ду хӀара вайн». Бакъ дац иза. Джихад тӀе а доуьйтий, Дала къоманна зе ца до. Дала ша къоманна реза ца хилча, латта дегадолуьйту, я хи долуьйту, я тӀе йолуьйту, я кхин хӀума до доццу. Амма джихад тӀе деана долу къам, цунна Дала оьгӀазвахана вац, цу къоманна Дела оьгӀазвахана вац. Муха церан къинош дӀадохуш, царна геч деш, царна диканна даийтина ду и джихад. Нагахь санна эцу латтана тӀехь джихад далахь, цара ма алийла, хӀара Делан оьгӀазло ю. Джихад Делан оьгӀазлонца догӀуш дац. Муха Далла къам дукха деза дела, хуьлуш ду и джихад, и тӀом цу латтехь. Амма даим хила беза бохург дац, цуьнан шен маьӀна ду, кхетарг ду-кх шу цуьнах, Дала мукъалахь. И ийман гучудалар бахьанашех диъ бахьана иза ду ас-сидкъ, бакъ лела. Нагахь санна стаг бакъ луьйш валахь, билгало ю и стаг хилар иман диллина. Нагахь санна и стаг бакъ луьйш вацахь, билгало ю и стаг иман диллина ца хилар. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ХӀай иман диллина нах, шу кхерийла цу Делах кхераман деза, хӀай иман диллина нах, шу хила хилийла бакъ луьйш болчу нахах. Нагахь санна хьо бакъ луьйш болчу нахах вацахь, ахь еш йолу Ӏамал шайга йовр ю хьан. И ийман гучудалар бахьанашех пхоьалгӀа бахьана ду ал-ихьсан, ихьсан. Ихьсан бохург хӀун ду хьуна аьлча, Далла ахь Ӏибадат дар, и Дела хьайна гуш волуш санна, хӀунда аьлча хьуна и Дела ца гарх, цу Далла хьо гуш волу дела. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو معكم أين ما كنتم. И Дела шуьца ма ву, шу миччахь хилчи. Дела шуьца ма ву бохург хӀун ду хьуна аьлча, шу мичча девлчи, шу лаьтта бухал девлчи, я шу сийна стигал дахчи, я шу хуьчу дахчи, мичча меттехь хьо хиларх, цу Далла хьо гуш хилар билгало ю, цу Далла хьо гуш ву бохург ду. Цхьаллиг цхьа хӀума цу Делах къайлах долуш дац. Цу Делах къайла цхьаллиг цхьа хӀума долуш дац. Дала боху иштта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Цу Делах къайла цхьа а хӀума долуш ма дац латтана тӀехь я стигала тӀехь. Масала, цхьамма сигаьрка узу, дена-нанна ца гичхьана, къаьркъа а молу, дена-нанна ца гичхьана, зина а до цо, иштта нахана гуш ца хилчхьана. И нах чӀогӀа лору цо, и шен да-нана чӀогӀа лору цо Далла. Масала, дена-нанна хьалха сигаьрка узур яцара-кх, эхь ма ду, ткъа Далла хьалха узу. Дена-нанна хьалха къаьркъа мер ма дацара, Далла хьалха молу цо, Далла ша гуш хилар эхь ца хеташ Делах. Ша и шен да-нана, и ша долу адам кхоьллина волу Делах эхь ца хета цунна, ткъа амма шен гергарчу нахах, дена-наннах эхь хета цунна. Эцу кепара зина, Далла гарх зина до стага а, зудчо а, амма дена-нанна хьалха, масала, йишина-вешина хьалха я нахана хьалха ца до цо. Гой хьуна, и Далал чӀогӀа кхидолу хӀума лору. И ихьсан ца хилар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, ийман ца хилар ду. Ихьсан доцуш волу стаг ялсаманан чу гӀур вац. Цундела и муха хила веза хьуна аьлча, иман диллина стаг, и Дела шена гуш санна, ша шена Дела ца гарх, Далла ша гуш вуй хууш хила веза. Дела шена гуш волуш санна, Дална гӀуллакх дан деза цо, Дална Ӏамал ян еза. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏаббаса далийна хьадис ду. Ша жима волчу хенахь шега элира боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا غلام, хӀай кӀант, — аьлла, — إني أعلمك كلمات, ас цхьа дешнаш Ӏамадай хьуна, ас цхьа хӀума Ӏамадай хьуна», — элира боху Ибн Ӏаббаса Пайхамар шега, Ӏалайхиссалату вассалам. «احفظ الله يحفظك». Дала бохуш долу хӀума ларде ахь, тӀаккха Дала ларвийр ву хьуна хьо. Дала де бохуш дерг деш ларде ахь, Дала ма де бохург ца деш ларде ахь, тӀаккха Дала ларвийр ву хьуна хьо. «احفظ الله», Дала бохург ларде ахь, «تجده تجاهك». Хьайна уллехь Дела карор ву хьуна, айхьа цхьа вон хӀума аьлчи, хьайна тӀе цхьа хало еанчу хенахь, Дела хьайна гӀо деш карор ву хьуна хьайна уллехь. «وإذا سألت فاسأل الله». Айхьа цхьаьнгара доьхуш валахь, Делегара бен ма дехалахь. «وإذا استعنت فاستعن بالله». Хьо цхьаьнна тӀетовжуш валахь, Далла бен тӀе ма товжалахь. ТӀаккха боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «واعلم», хаийла хьуна, «أن الأمة لو اجتمعت أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتب الله لك». Ша долу уммат, ша долу адам хьуна цхьа дика хӀума дан хоьттичи, цара дика хӀума дийр ма дац хьуна, цаьрга дика хӀума далур ма дац хьуна, Далла луучулле бен. «وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا قد كتب الله لك». Эцу кепара хьуна вон хӀума дан и ша долу халкъ хоьттичи, хьуна зе дан, я хьо ве, хьо хӀаллакван, и ша долу адам, и ша долу халкъ хьуна хоьттичи тӀе, цара хьуна зе дийр ма дац, хьо хӀаллаквийр ма вац, Далла луучулле бен. Аьлчи, шайн кийрахь долу нийятций цара хӀумма чекхдоккхур ма дац, Далла луучулле бен, Дала яздинчулле бен. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, мел чӀогӀа доккха эскар хиларх хьуна тӀехӀоьттинарг, хьуна чу диънарг, цара шайн нийятций, шайна луучу кепара хӀумма чекхдоккхур ма дац, Далла луучулле бен, Дала шайга даккхийтинчулле бен. Дала дайтинарге бен цара хӀумма дийр ма дац, уьш мел дукха хилчи, церан эскар мел чӀогӀа хилчи, церан герз мел онда хилчи. Пайхамар, Делера салам-маршалла цунна хуьлийла, иштта боху: «احفظ الله تجده أمامك». Дала бохуш дерг лардойла ахь, и Дела хьайна хьалха карор ма ву хьуна, хьуна гӀо деш. «تعرف إلى في الرخاء». ПаргӀат волчу хенахь Дела хьахавойла ахь. «يعرفك في الشدة». Хьуна хало тӀееача Дала тӀаккха хьо хьахор ма ву, аьлчи хьуна гӀо дийр ма ду цо бохург ду. «واعلم», хаийла хьуна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «أن النصر مع الصبر». Собарций бен ма бац толам. «وأن الفرج مع الكرب». ПаргӀато ма яц халонна тӀаьхьа бен. «وأن مع العسر يسرا». Даиман хӀора халонна тӀехьа атто ю шуна, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вай ваьшна тӀелоца Дала мукъалахь, цу Далла вай Ӏибадат дийр ду аьлла, и Дела вайна гуш волуш санна, хӀунда аьлча и Дела вайна ца гарх, цу Далла вай гуш долун дела. И ийман гучудалар бахьанашех ялхолгӀа бахьана иза ду, ат-такъва, кхерар. Нагахь санна стаг Делах кхоьруш вацахь, кхера ма-везза, и стаг ийман диллина ца хилар белгало ю и, я ийман чӀогӀа Ӏаламат кӀедаг ду цуьнан, гӀийла ду цуьнан. Эцу кепара цу Делах кхерарх терра бен ял яц цунна эхарт дийнан язъеш, эхарт денна язъеш, ял яц цунна, эцу кепара Делах кхерарх терра бен, Делах кхоьруш хиларх терра бен, Дала тӀееана йолу хало дӀа а йоккхур яц цунна. Дала боху: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». Мила валахь шух Делах кхоьруш валахь цхьаъ, Дала боху, мила валахь шух Делах кхоьруш цхьаъ, ша халонна тӀехьа атто лур ма ю шуна, шуна тӀе цхьа хало еана елахь, шу шех кхоьруш хилар бахьана долуш, ша шуна паргӀато яийтур ма ю, шуна ца моьттучу кепара шуна ризкъ лур ма ду. ТӀаккха и паргӀато яр, и ризкъ хилар, и паргӀато хилар, и ризкъ хилар, и толам хилар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, цуьнан хьо Делах кхоьруш хилар ду. Нагахь санна хьо Делах кхоьруш валахь, Дала бохург хьо деш валахь, Дала хьуна тӀееана йолу хало дӀайоккхур ю, хьо джихӀад деш валахь, хьуна толам лур бу, хьо къен миска валахь, хьуна бахам, даьхни, ризкъ а лур ду Дала. Амма хьо иштта вацахь, Дала хьуна тӀера хало дӀайоккхур яц, я хьуна ризкъ а лур дац. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله مستخلفكم فيها، وينظر كيف تعملون فيها، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء». ЦӀена бакъдолуш и дуьне балур баьццара бай санна ма ду боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Баьццара бай бӀаьста чӀогӀа хаза хуьлу, тӀе охьахаа, садаӀа, иштта хаза ду и дуьне боху. Амма и бай догӀа ма-диъана хоттуш а бузий, баша а беший, чӀогӀа тишлой. Эцу кепара и дуьне иштта сиха тишло шуна боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Эцу хаза дуьнен чохь Дела а ма ву шу зуьйш. И дуьне хаза а кхоьллина, аш цу чохь ша ма е бохуш йолу Ӏамал йо те я ца йо те бохуш, Дела шоьга хьоьжуш ма ву боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай зуьйш. Цундела шу цу дуьненах кхерийра боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Эцу кепара зударшах кхерийра шу боху. Зударех кхерийра боху хӀун доху аьлча, хьарам болу зударшна тӀе ма гӀортийла шу, зина ма дойла аш боху шу. Цундела эцу хьадисо, эцу аято гойту хьуна Делах кхера везаш хилар ийман диллина стаг. И ийман диллина волу стаг баккъал ийман диллина ма вац, нагахь санна и вацахь Делах кхоьруш, ша еш йолу Ӏамалан тӀе кхин дика Ӏамалш и тухуш вацахь. Вай хьалха ма-дийццара, ризкъ хир ма дац цунна, толам хир ма бац цунна, нагахь санна и валахь къинош летош. Делах кхоьруш и вацахь, Дала цунна эшамме бен, гӀелалле бен, къелле бен, сагатте бен, кхераме бен лур ма бац. Дала мукъ лахь вай Делах кхоьрур ма ду, тӀаккха Дала вайна толам лур ма бу, ризкъ лур ма ду. И ийман гучудалар валор бахьанашах бахьана ду اليقين والتوكل. Дог теш хилар а, Далла тӀе болх биллуш хилар а. Нагахь санна хьо цхьа Ӏамал ечу хенахь, Делах дог теш а дацахь хьан, хьайна и гӀуллакх хир ду, хьан гӀуллакх чекхдер ду аьлла. Хьо Далла тӀе билбан безар болх биллина а вацахь, Дала хьуна гӀо дийр дац хьуна, хьайн гӀуллакх я чекхдолуьйтур дац хьуна. Масала, цхьаволчо хӀун до, Деле доӀа а дой, Далла тӀе болх биллий, Дела, хӀара суна иштта ло ахь, иштта суна хӀун меттахь гӀо де ахьа олий, доӀа а дой, юханехь Делахь дехар дийхира ас иза, Дала жоп лур дуй те суна бохуш, цхьа даг чохь шеко хуьлу цуьнан. Хаийла цунна Дала шена жоп лур доций, хӀунда аьлча дог теш вац. Муха хила веза хьуна аьлча, Деле доӀа деш волу стаг, Далла тӀе болх биллина волу стаг. Хила веза иза Деле деха а доьхуш, юха Дала ша дехнарг Делегара шена делча санна дог теш. Масала, ахь Делегара хьайна толам бийхи, гуш толам бац хьуна, делахь хьайна белча санна дог теш хила деза хьан. Далла тӀе болх биллина хила веза хьо, билла ма беза. ТӀаккха Дала хьуна толам лур бу, ахь дехна долчу хӀуманна жоп лур ду. Далла тӀе болх билларх лаьцна дуккха аяташ, хьадисаш ду. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتوكل على الحي الذي لا يموت. Аша тӀе болх биллийла, хӀай иман диллина нах, боху Дала. ХӀай иман диллина стаг, хӀай иман диллина зуда, аша тӀе болх биллийла цу Далла, и ву шуна дийна леш воцуш. Цкъа леш вац и, даим хилла ву и, волуш ву и, хир волуш ву и Дела. Ткъа вай даим хилла дац, я даим хир дац. Дала боху, аша шена тӀе болх биллийла, ша ву шуна даиман дийна цкъа лийр воцуш, даиман сема цкъа вуьжуш воцуш. Цундела вайчул дика Дела вац, вай санна бен. Вай санна иман диллина болчу нахе бен, вай санна дика Дела вац. Керстанех Дела вац шуна тӀе болх билла, цуьнга деха, и жӀарш йоцуш. Ткъа вай Дела ву шуна, дехнарг дала а, комаьрша а, дика а, къинхетаме а, шега доьхучунна ша жоп лур ду аьлла волуш, тӀаккха ша аьлла долу дош кхочушдеш. Цундела вайн тӀехь хӀун ду шуна аьлча, вайн тӀе цхьа хало йиъча, цу Делега деха деза вай, хӀай тхан Дела, тхуна лохьа хӀара аьлла. Деха а дехий, юха цу Далла тӀе болх билла беза вай. ТӀаккха шеко йоцуш Дала вайна лур ма ду. Нагахь санна вай Делах тешаш делахь, вай Дала и лур ду аьлла, теш хила дезаш ма ду. Дала иштта боху: «وعلى الله فليتوكل المؤمنون». Иман диллина болчу наха биллийла болх эцу АллахӀан тӀе боху. Цо гойту хьуна ийман хьан гучудалар белгалонашах белгало хилар, эцу Далла тӀе хьо болх буьллуш хилар. Нагахь санна хьо Далла тӀе болх буьллуш вацахь, хьайна тӀе мел хало йиъчи, тӀаккха хьо ийман диллина ца хуьлу, хьан ийман кӀезиг хуьлу, хьан ийман лахара хуьлу, хьан ийман гучу ца долу, тӀаккха хьо жоьжахате ваха кхерам бу. Амма хьо валахь Далла тӀе болх биллуш, Деле деха а доьхуш, Дала хьайна и лур ду аьлла тешша а волуш, тӀаккха Дала мукъ лахь Дала хьуна жоп лур ду хьуна. И Делегара дехар, даӀа, иза Далла тӀе болх биллар, и Делегара дехар, иза кхаа декъе декъалуш ду. Дуьххьарлера дакъа иза, ахь деха ма-деххана сиха жоп ло хьуна Дала. ШолгӀа дакъа иза, ахь, масала, тӀе хало ю хьуна йогӀуш, эцу халонна ахь, я АллахӀ, хӀара хало суна тӀера дӀаяккхахьа олий доӀа до, амма Дала хьуна и меттахь жоп ца ло. ХӀунда аьлча цул йоккха йогӀуш хало йолу дела. ШолгӀа дакъа ду и. ХӀокху дуьххьарлера ахь доӀа дина долу халонна Дала хьуна дан собар ло, юха тӀейогӀуш йолу шолгӀа халонна, цул йоккха йолу халонна Дала хьуна и метте дӀадуьллу ахь дуьххьара дина долу и доӀа. КхоалгӀа дакъа ду эцу доӀанна, иза и меттахь я эццахь ца ло хьуна Дала жоп, цаьршиннал доккха эхарт де ду тӀедогӀуш. Цу эхарт дийнахь хьо жоьжахатех кӀелхьарваккхархьама, ахь хьалха дуьнен чохь дина долу доӀа дагадогӀий хьуна, эр ду хьоьга, ахь хьайна дагадогӀу эр ду, ас хьуна цигахь жоп ма ца делира, ца делирий, ахь ца делира эр ду, хӀокху метта хӀокху дийне дӀадиллинера хьуна ас хьуна доӀа, хӀинца эцу хьан доӀанций хьо жоьжахатех кӀелхьарваккха ас хьо аьлла, Дала ахь дуьнен чохь дина долу доӀа бахьана долуш жоьжахатех кӀелхьарваккха там болуш ду. Цундела стага ма алийла, Делегара ас дехчий, Далла тӀе ас болх билличий, Дала суна гӀо ма ца ди, жоп ма ца дели аьлла. Вай хӀинца ма-аллара, ахь хӀинца хьайна тӀееана йолу халонна ахь дехча, Дала хьуна и меттахь жоп ца делча, цул йоккха халонна жоп далархьама дӀадиллина ду хьуна и доӀа. Делан къайле хьуна ца хаьа, Далла хаьа шен къайле, Дела воцчунна цхьанненна а ца хаьа. Нагахь санна ас деха-м дийхира, Дала суна жоп-м ца дели аьлча, эцу стага керстанал дина ду шуна, цундела цунна тоба дан деза, Делега шена гечдар деха деза. БаргӀолниг и ду: حب الله تعالى للعبد, лекха хила волчу Далла шен лай везар. Нагахь санна Далла хьо везахь, ша болу бахам хьоьгахь бу хьуна, амма Далла хьо ца везахь, хьашт ма-дду къелла ю-кх хьоьгахь. Дала боху: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم». Ахьа алахь, я Мухьаммад, хьайн уммате, бусалба нахаьрга массаьрге: нагахь санна шу далахь и Дела везаш, хьайна тӀаьхьахӀитта. Нагахь санна шуна АллахӀ везахь, хьайна тӀаьхьахӀитта алахь, Мухьаммад, цаьрга боху. Нагахь санна шу эцу пайхамарна тӀаьхьахӀиттахь, يغفر لكم ذنوبكم, шуна шу Дала геч а дийр ду шуна, والله غفور رحيم, Дела геч деш ву, къинхетаме ву. Нагахь санна хьуна Дела везахь, пайхамарна тӀаьхьахӀотта веза хьо, нагахь санна хьо пайхамарна тӀаьхьахӀоьттина валахь, Далла хьо дукха веза. Ткъа Далла хьо дукха везахь, вай хьалха ма-аллара, хаза нехан санна бахам бу-кх хьоьгахь. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: нагахь санна сийлахь волу АллахӀан шен лай дукха везча, Жабраил малик кхойкху, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха эцу Жабраил малике олу: сийлахь волу АллахӀан хьенех дукха веза, хьуна дукха везий, олий, цунна омра до. ТӀаккха Жабраил маликна, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дукха веза. Юха эцу Жабраил малико стигалахь долу ша долу хӀуманега олу, маликашкий, эцу кепара кхидолу хӀуманега: АллахӀан хьенех дукха веза, шуна дукха везийла, олий, эцу Жабраил малико царна омра до. Юха латта тӀехь дукха веза олий, эцу латтанна, эцу латта тӀехь долу массо а хӀуманна, тӀулгана, хинна, лаьмнашна, дитташна, царна массарна омра до: АллахӀан хьенех дукха веза, шуна и дукха везийла, олий. ТӀаккха царна массарна иза дукха веза. Вайна кхин хӀун эшар, АллахӀан вай дукха дезаш хилча, сийлахь долу цхьаллиг цхьа къа латийна а доцуш долу, пайхамаршна тӀедогӀуш хила долуш долу, цӀена долу малика Жабраилна вай дукха дезаш хилча, цхьа а къа латош доцуш долу, стигалахь мел долу маликна вайна дукха дезаш хилча, вайна кхин хӀун эшар? Цундела АллахӀна вай дукха дезийта, цуьнан маликашна вай дукха дезийта, хӀокху лаьттана тӀехь долу массо а Ӏаламна вайна дукха дезийта, вай а Дала бохучу кепара Ӏамал ян еза, Далла хаза нехан санна чӀогӀа муьтӀахь хила деза. Далла шен лай дукха везча, и Делахула, эцу шен лайне сатуьйсуш, схьавахахьара-кх и ша волче, ша цунна кечдина долу дика дӀалур дара-кх ша цунна бохуш. ТӀаккха Дала мукъалахь, Далла вай дукха дезаш, долчарах ма ду, вай хила хилийла Далла дукха дезаш болчарах. ТӀаккха Дала эхарт дийнахь ша кечдина йолу ялсамани, цу чохь долу кечдина долу хӀуманаш, уьш а вайна хуьлийла. Уьш вайна хир ду шуна, нагахь санна уьш хилийта вай цхьа жимма мукъаненна бахьанаш дахь. Дела везаш болчарах хуьлийла вай, Далла безаш болчарах хуьлийла вай. И ийман хилар а, и ийман гучудалар а бахьанашех иссолгӀа бахьана ду ан-насихьа, хьехар. Нагахь санна бусалба нах балахь, вовшийн хьехар деш, диканиг де олуш, вониг ма де олуш. ТӀаккха шайн и диканиг де аьлча, и диканиг деш, вониг ма де аьлча, и ца деш, уьш бу иман диллина. Иман диллина хилар билгало ю. Амма нагахь санна уьш бацахь, диканиг де олуш, вониг ма де олуш, я и шайна хьехар дичи тӀелоцуш боцуш, тӀаккха уьш ийман диллина ца хилар билгало ю, ийман чӀогӀа кӀезиг хилар билгало ю. Дала боху, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: «إنما المؤمنون إخوة». Баккъалла а бакъ ма ду, иман диллина нах бан ма бу вежарий. И вежарий бохург хӀун ду хьуна аьлча, хьехар до цара, диканиг де олуш, вониг ма де олуш. Вовшийн гӀо до цара. Цхьанна лазар диъча, массарна а лазар доху царна. Цхьанна лазар диъча, ша верг цуьнга хьовса а хьовсуш. Цхьанна тӀе цхьа гӀо бохам биъча, массарна а и гӀо бохам боху царна тӀе. Масала, дегӀа тӀера цхьа меже лазъяьлча, ша долу дегӀ лаздолий, эцу кепара цхьана вешина шайн гӀох хӀума хилча я сингаттам хилча, эцу кепара эцу шайн бусалба вешина хӀун дийр дара те олий, ойла еш хуьлу уьш, сингаттамехь хуьлу уьш. И ийман диллина нах бу боху Дала вежарий. Гой хьуна, ийман диллина нах вежарий хилар чӀогӀа доккха хӀума ду, и Делегара ниӀмат ду. Амма вай я ийман диллина ду бохуш, делахь вай вовшийн диканиг де олуш, вониг ма де олуш, вай иштта бусалба вежарий дацахь вовшашна, вай дац шуна иман диллина. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Ва ма вац шух цхьаллиг цхьаъ иман диллина баккъал, нагахь санна и вацахь шена дегӀан дезарг, шен дегӀан дезарг шен бусалба вешина а дезаш вацахь. ТӀаккха хьуна маца хуур ду хьуна аьлча, хьо ийман диллина ву я вац, хьуна маца хуур ду хьуна аьлча, хьайн дегӀан дезарг хьайн вешина хьо дезаш ву вац хуур ду хьуна, дезаш валахь, тӀаккха ийман диллина ву хьо, амма хьайн дезарг хьайн вешина дезаш вацахь, хьо ийман диллина вац. Эцу кепара диканиг де олуш, вониг ма де олуш хьо вацахь хьайн вешега, тӀаккха хьо ийман диллина вац хьуна, тӀаккха хьан ийман я гучудолуш дац хьуна, амма хьо диканиг де олуш, вониг ма де олуш валахь, тӀаккха хьан ийман хилар билгало ю хьуна и, хьо ийман диллина ву хьуна, и бахьана долуш Дала мукъалахь хьо ялсамане гӀур ву. Амма хьо иштта ца хилахь, Дала лардойла вай массо а жоьжахате хир ю хьуна. И ийман диллина хилар билгалонашех итталгӀа билгало иза ю, итталгӀа бахьана иза ду, ал-амана, аманат. Бусалба стаг даиман хила веза аманат лардеш, шега къайладелла долу хӀума цуьнан дола деш, и аманат шен хӀума санна лардеш. Эцу кепара бусалба нехан юкъара йолу хӀума, иза шечул чулла чӀогӀа ларъеш хила веза. Масала, шен хӀума лар ца йича, шена бен зе ца до цо, амма нехан юкъахь йолу хӀума лар ца йича, нахана массарна а зе до цо. Аманат хӀума лар ца дар, и нехан юкъахь йолуш йолу хӀума лар ца яр, иза мунепикъийн билгалонех билгало ю. Нагахь санна шега цхьа хӀума дийцинехь, и ма дийцалахь, аманат ду хьуна аьлла, я шега цхьа хӀума еллехь, хӀара аманат ю хьуна аьлла, цо и лар ца йинехь, цо и лар ца динехь, эцу стегегахь мунепикъан кхоалгӀа дакъа ду. Кхин ши дакъа хилчхьана, и стаг мунепикъ хуьлуш ву-кх вуьззина. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «آية المنافق ثلاثة». Мунепикъийн сифат кхоъ ду боху. Мунепикъийн билгало кхоъ ю. Дуьххьарлерниг: «إذا حدث كذب». Ша къамел дечу хенахь пуьчча боттар. «وإذا وعد أخلف». Ша цхьа хӀума дийр ду аьлча, и хӀума ца дар, тешнабехк бар я ямартло яр. «وإذا اؤتمن خان», шега аманат цхьа хӀума делча, и хӀума лар ца дар. Цу хьадисо гойту, нагахь санна шега ма дийца аьлла цхьа хӀума дийцинехь, я шега ларъе аьлла цхьа хӀума еллехь, и хӀума цо лар ца йинехь, шен гӀора ма-дду, цо цу тӀехь мало йинехь, я дийцинехь, я яйъинехь цо и хӀума, шен гӀора а кхочуш и ларъяр. Эцу стага мунепакъан сифат шена тӀедаийти, и стегегахь тӀаккха кхоалгӀа дакъа мунепакъалла хуьлу. Цундела хӀун дан деза хьуна аьлча, шега аманат хӀума деллехь, нагахь санна шена ша мунепикъ хила а ца лаахь, шена де и сифат да а ца лаахь, шена ялсамане ваха а лаахь, и бахьана долуш шена жоьжахати чу ваха а ца лаахь, цо шегахь долу и сифат дӀадаккха деза, нагахь санна дацахь, шегахь хилийта а ца деза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа боху: «وإن صام وصلى زعم أنه مسلم». Эцунна моьтту, ша марха а кхаьбча, ша ламаз а дича, ша бусалба ву. И аманат хӀума лардеш вацахь, цо мел чӀогӀа ламаз дичи, цо мел чӀогӀа марха кхаьбчи, и стаг бусалба вац, мунепикъ ву боху. Цундела хӀоранна тӀехь ду шегахь долу аманат лардар. И ийман хилар билгалдалар, гучудалар бахьанашах 11-гӀа бахьана иза ду, الخوف, Делах кхерар. И Делах кхерар даг чохь хуьлуш ду, даг чохь хиларх терра Ӏамалшций, меженаш тӀехь гучудолуш ду. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا». Нагахь санна шу далахь, нагахь санна шу далахьара, суна хуург шайна хууш, кӀезиг доьлур ма дара шу, дуккха доьлхур ма дара шу. Пайхамар хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашций го бина охьахиъна. Юха уьш охьахевшина хабарш дуьйцуш Ӏаш болуш цхьа гӀовгӀа аьлла, цхьа гӀовгӀа яьлла. ТӀаккха пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «هل تدرون ما هذا؟» И хӀун гӀовгӀа яра хаьий шуна аьлла. ТӀаккха асхьабаша аьлла: «الله ورسوله أعلم». Далла, цуьнан пайхамарна хаьа дика, тхуна ца хаьа и хӀун гӀовгӀа яра. ТӀаккха пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «هذا حجر رمي به في النار منذ 70 خريفا، فهو يهوي في النار الآن حتى انتهى إلى قعرها، فسمعتم وجبتها». Иза тӀулг бара шуна, 70 шо хьалха жоьжахатан чу кхоьссина. 70 шарахь жоьжахатан чу боьдуш Ӏийна шуна иза, хӀинца цу чу кхечи шуна, и чу кхаьчча эцу дӀакхетта, цо яьккхина йолу гӀовгӀа яра хьуна шуна хезнарг аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. 70 шарахь чу кхоьссина йолу хӀума кхин чу ца кхочуш, оццул чӀогӀа кӀорга ю и жоьжахати. Цу жоьжахатенах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоьруш хилла, жоьжахатех и кхерарх терра, цулла чӀогӀа кхера дезаш ду вай цу чу дахарна. Цу чу дахарна кхера дезаш ду вай, ялсамани чу ца дахарна кхера дезаш ду вай.